Wel, croeso cynnes i chi gyd yma i Faes y Sioe yn Llanelwedd yn yr Oilwell Show a chroes arbennig i adeilad S4C. Ni yma ar gyfer trafodaeth arbennig Hacion Holi a fi'n gobeithio fydd y drafodaeth yr un mor boeth a'r tywydd yma heddi. Ond os chi ddim yn nabod fi, fe enw i'w Sean Jenkins a dwi'n un o gyflwynwyr a gwehebwyr rhaglen Hacio ar S4C a mae'n gret cael bod yma yn eich misg chi heddi i gydeirio'r drafodaeth arbennig hon. Wrth gwrs mae gan ffermwyr ifanc enw da iawn am ddadle a thrafod, felly peidwch bo'n sei heddi, peidwch dal nôl, os ydych chi rhywbeth i weid, rhowch eich llaw lan a bydd afi atoch chi cyn gynted a dwi'n gallu. Y pynciau ni'n mynd i fod yn trafod heddi, mae dan ni S4C, dyfodol ffermio yng Nghymru, ond ni yn mynd i ddechrau gyda ffwncti wirioneddol wedi holltu'r genedl yn ddwy dros y misoedd diwethaf yma, a hynny wrth gwrs yw Brexit. Os ewn ni nôl at y dyddiau tyngedfennol hwnnw ar Bwredi Gwynedd pan ddath i'r amlwg bod ni wedi pleidleisio i adael yr Undeb Ewropeaidd, na i ddechrau gyda ti, Eirgain. Sut o ti'n teimlo pan nes ti godi ar y Bwredi Gwynedd a gweld bod ni wedi pleidleisio i adael yr Undeb Ewropeaidd? Wel, nes i ddino lan, a o'n i ffynnu credu o'r peth, achos o'n i'n gwybod bod lot o bobl ifanc gyda meddygfyd bod nhw'n moyn aros mewn yn yr Undeb Ewropeaidd, a fe nes i a lot o ffrindiau pleidleisio i aros mewn. A mae fe, falle bod pobl yn gwybod bod fi'n amharchus yn gweud hyn, ond i ni yn ôl ffigurau, nes i gweld taw pobl y gynhedrwydd hun sydd wedi pleidleisio i adael a nhw mewn ffordd sydd wedi achosi'r chwalfa hyn a'r anobeth yma mewn ffordd, achos ni ddim yn gwybod beth o beth mae'r dyfodol yn mynd i fod i ni. Da fi ato ti, Emily, ti'n sôn, Eirgan yn sôn fyna bod hi'n teimlo felly bod yr henoed wedi cymryd y penderfyniad dros yr ieuenctid. Beth y ti'n gweud na? Ti'n cytuno gyda hwnna? Wel, dwi'n cytuno dyna, achos wel, ar y pryd pan wedd yr pleidlais wedi dod mas, wedi ni mas o'r wlad, wedi ni'n edrych ar Facebook, a o pawb yn benwan bod y penderfyniad wedi cael ei wneud. A fi'n credu bod hwn yn gwers i ni bobl ifanc sydd falle'n teimlo bod pleidleisio ddim mor bwysig yna, i mynd mas a bledleisio, achos mae yn gwneud gwahaniaeth ar diwedd y dydd. Beth amdan y dyfodol nawr? Ry'n ni'n edrych, mae'r penderfyniad wedi cael ei wneud. Beth y ti'n meddwl am y dyfodol? Wedi gwario gyment ar y referendwm gatho ni. So, yn amlwg felly, fe ni ffili cael yr ailun, o'n i moyn ar y dechrau. Ond ers lle edrych nôl a edrych ar yr sefyllfa, mae rhaid ni jyst nawr felly glyniatu'n gilydd fel Cymru yn fwy na Pryden okay. A jyst sylwi felly bod rhaid i ni newid pethau nawr achos amlwg os y pethau mynd yn dda byddwn ni ddim wedi gweud i adael felly mae rhaid rhywbeth i ni newid fi'n credu nawr, ie. Ond y peth yw, jyst i roi rhywbeth o wrthbwynt yw'na, nath Gymru bydleisio i adael yr Undeb Ewropeaidd felly siwr beth ti'n ymateb i hwnna? Ie, wel, o'n i eitha trist pan weles i fod Cymru wedi cael ei adael achos ges i ddim, achos ni'n 16, o'n i ddim cael pleidleisio. Felly o'n i teimlo eitha crac wedyn, achos o'n ffrindiau i gyd eisiau pleidleisio, ddim hawl. Ond Cymru wedi ar y pleidleisio, o'n i ffili newid y canlyniadau. Ond fi'n credu felly nag oedd pobl yn sylweddoli faint o felly daeargryn bydd yn digwydd os bydden ni yn gadael. A mae pobl wedi gweud, o, dylen ni wedi nawr pleidleisio aros mewn, achos felly bydde pethau'n gwell i ni na sydd â ni nawr, fi credu. Oedd Heledd yn sôn fyna am y ffaith oedd 1-6 a bod ni ddim wedi cael y cyfle i bleidleisio. Roedd draw at y ti. Beth oedd dyfarn di am falle lleihau yr oedran bleidleisio? Fydde ti wedi wneud na ar gyfer y referendwm? Mae ar gyfer y referendwm, achos mae diffyg llais yr ifanc oedd yna, a dwi'n meddwl sy'n wedi newid pethau'n hollol. Mae pobl ifanc actually cymryd diddordeb am unwaith. Mae pobl ifanc wastad, mae yna rhyw stigma bod pobl ifanc yn mewn ceri am dyfodol neu... Dwi'n meddwl, yr oed yma, yr genedlaeth yma, da ni gyd yn fwy brwdfyrdig i wybod yn iawn a wneud penderfyniadau yn hynny. A beth am y dyfodol? Dwi'n draw ato ti. Wyt ti'n hyderus am y dyfodol nawr bod ni wedi gadael yr Undeb Ewropeaidd? I fod yn gwbl on, dim really, ond dwi'n credu bod angen i ni wneud y mwyaf o beth yw'r penderfyniad a meddwl am y bobl ifanc yn lle sort of becso am beth sy'n mynd i ddigwydd, trial meddwl yn bositif a trial meddwl am y pwyntiau mwy cadarnhaol a edrych yn fwy positif, ie. Edrych ar ddyfodol Cymru falle nawr yn mynd mlaen, a os ewn ni falle hyd yn oed yn fwy cil tuag at yr ochr ffermio o bethau, pa ddyfodol sydd i'n ffermydd ni yma yng Nghymru? Wrth gwrs, mae yna rai ffermwyr oedd eisiau gadael yr Undeb Ewropeaidd, ond mae y ffermwyr yn cael lot o arian wrth yr Undeb Ewropeaidd. Felly, pa ddyfodol sydd? Rwy'n credu bod yn bwysig cofio bod y subsidies yn pethau rydw i'n bwysig i ffermwyr ac o'n i yn cael lot o arian o Ewrop. Ond oedd lot o bobl ifanc oedd yn ffermio ac yn eisiau mynd mewn i ffermio. Dyna wnaethon ni bleidleisio i adael yr
Ewrop, oherwydd o'n nhw'n gweld y subsidies o Ewrop yn fel rhywbeth fel rhwystreg, achos oedd y ffermwyr bach yn llai yn dynyddio'r subsidies, ddim er mwyn ehangu busnes, ond just er mwyn byw fel, achos nhw ddim yn gallu ehangu neu ddim eisiau ehangu busnes. Wyt ti'n meddwl, wyt ti'n rhaid gweld falle bydd y Llywodraeth nawr yn San Steffan yn rhoi rhywbeth yn ei le, yn lle'r subsidies yma, pan ni yn gadael yr Undeb Ewropeaidd? Wel, mae pawb yn gweud, o, mae'r arian o'n ni yn gwario yn Ewrop, o, mae fi'n mynd i ddod yn ôl a ni'n mynd i cael llawer mwy arian nawr, ond y peth yw, sa'n gwybod os mae'r pobl yn San Steffan yn deall pa mor bwysig mae ameth i'r wlad, i Cymru ac i Prydain, a sa'n siŵr byddwn nhw'n deall bod angen arian arnyn ni a help a pethau, ond so, am nhw sa'n gwybod, mae'n bach yn ansicr ar y funud. Ond ymysg wel, fan hyn nawr yn yr Royal Welsh, pa ymateb sydd wedi bod, rhaid i chi sydd yn ffermwyr, so wyt ti'n ffermio, Emily, wyt ti'n ffermio, pwy arall sydd yn mynd fan hyn, a pa ymateb sydd wedi bod ymysg y ffermwyr yn gyffredinol? Mae llawer ansicrwydd yma yn fel pwnc losgi yw'r trap fel yw e, ond mae lot o ansicrwydd y dyfodol nawr, ond yn ymateb i Sioned yna, mae fel rhaid deall hefyd bod llawer o wledydd arall fel Nes Elan Newydd, bydden nhw ddim yn cael dyliadau cap, felly maen nhw'n hunan gynhaliol, felly bod angen mwy o cydweithio gyda'r fel llywodraethau dramor i gweld sut mae ffermydd a ymwedig yr ifanc yn gallu datblygu a cymryd mlaen y syniadau yma er mwyn bod yn dda yn ddyfodol. Wyt ti yn fab ffarm, dwi'n cymryd, wyt ti felly yn mynd i yn hyderus wrth fabwysiadu ffarm, wrth etifeddu ffarm, wyt ti am aros yn y sector ffermio? Yn anffodus, ddim so'n meddwl, ond fel hoffwn i gadw'n fel greiddiau amaethyddol, ond ar y foment, mae sut gymryd yn sicrwydd yn y diwydiant, so'n siŵr os yw'n hyderus i mlaen i ffarmio yn unigol, ond fel gobeithio fel traws gweirio mewn i fel sector arall gobeithio, ond cadw'r greiddiau amaethyddol yn y gwlad, os am sicrwydd, so'n siŵr bydd yw dyfodol ar y funud. Yeah. Achos na'n peth arall, mae yna lot o ffermwyr, wel, lot o ffermwyr ifanc felly, yn teimlo fel bod nhw'n gorfod etifeddu fferm, ond mae yna lot o bethau eraill sydd yn denu pobl ifanc o'r sector ffermio. Sioned, fi'n gwybod bod ti ddim yn dod o fferm Dinan, ond ti'n dod o Sir Benfro, mae lot o ffermwyr i gael yn Sir Benfro, ond ti'n gweld falle bod yna lot o bobl sydd yn gadael y sector ffermio i fynd i wneud pethau, fynd i'r coleg er enghraifft ag ati? Ie, yeah, wes, wel, yn bersonol, wel, mae dy cu fi a teulu, mae rai o teulu fi yn ffarmo, ond wrth gwrs dwi'n bersonol ddim, a dwi wedi penderfynu Cymru llwybr arall sef mynd i'r brifysgol a dilyn cwrs fyna. So, felly bydd ddim gwmynt â ni o bobl yn ffarmo bellach, a hefyd rhywbeth arall ynglyn â ffarmo ar Undeb Ewropeaidd yw'r ffaith bod lot o bobl yn dod o wledydd o Ewrop i weithio yn y wlad yma fel gweision ar ffermydd. Mae wncl fi nawr, er enghraifft, mae fe gyda gwas o wlad Pwyl, a dwi'n gwybod bod e'n un o'r gweithwyr gorau, mae fe erioed wedi cael ar y ffarm. So, a bydd y ffaith bod ni'n gadael yr Undeb Ewropeaidd nawr yn effeithio ar ei hawliau fe i weithio yn y wlad yma. Mae'n bwynt teg, ond i fynd nôl at etifeddu ffermydd ag ati, Emily, wrth gwrs fi'n gwybod ti yn y brifysgol nawr, astudio i fod yn feddyg, o ti'n gweld mynd nôl i'r ffarm o gwbl neu? Wel, dwlen i wrth gwrs, mae braw bach da fi sy'n, wel, dwlu ffarmo, so fe bydd yn etifeddu'r ffarm. Ond na, fi yn teimlo fel bod etifeddu ffarm yn rhywbeth mae rhywun yn falch iawn ohono, a mae pobl yn gweud, o, mae teulu wedi bod y fi fan hyn ers 200 o flynydde, a mae'n rhywbeth mae pobl yn falch iawn ohono. A fi'n credu bod e'n drenu bod ffermydd bach teuluol yn wel, marw mas, a mae'r ffermydd mowr yma nawr yn dod yn fwy o beth, sy'n mwy o busnes yn hytrach na ffordd y fyw. A fi'n cael bod hwnna yn drenu, a sa'n siŵr sŵ ma gadael yr Undeb Ewropeaidd yn mynd i effeithio ar y ffermydd bach na to. Os ewn ni mlaen falle at mudiad y Clwbiau Ffermu Ifanc yn gloi cyn bod ni'n sôn am S4C, mae lot o bobl yn meddwl fod mudiad y ffermwyr ifanc jyst ar gyfer ffermwyr ifanc yw e. Ond oeddi hwnna'n golygu felly bod y mudiad yn neud digon i ddenu pobl tu allan i'r byd amaeth i ymuno â'r mudiad? Beth ti'n meddwl? Fi'n meddwl bod nhw'n neud lot i helpu pawb arall sydd ddim yn ffermwyr hefyd, achos wrth gwrs mae yna gystadlaethau fel Barney Stock o bethau sydd yn fanteisiol i ffermwyr, ond mae hefyd gystadlaethau chwaraeo, gystadlaethau perfformio, felly mae denu gymaint o bobl, mae gymaint o amrywiaeth o weithgareddau bawb i gwneud, felly fi'n credu mae'n rhan bwysig iawn o'n cenedlaeth ni fel pobl ifanc. A ie, mae denu llawer iawn o bobl ar ohani ffermwyr. Ond nad yw cystadlaethau fel dwi'n gwybod, y siarad cyhoeddus, bach yn hen ffasiwn dyddiau yma. Ond i ddyle'r mudiad fod yn treial moderneiddio yr holl beth rhywsut? Wel, falle mae rhai yn gweld yn hen ffasiwn, ond fi'n credu mae fe'n
sgil hollol allweddol mewn bywyd bod ni'n gallu siarad fan cynulleidfa. Mae fe'n gymaint o fantes I gael, er enghraifft, I gael swyddi yn y dyfodol. Felly fi'n credu, ie, bosib gallu rhai cystadlaethau mwy modern ddod, ond fi'n credu mae'n bwysig cario ymlaen efo'r rhain, achos mae fe'n teisiol I bawb. Yn un fan hyn, beth ydych chi'n meddwl am y mudiad y Clwb Ffermwyrfog? Ydy nhw'n wneud digon I ddenu pobl tu allan? Dwi'n ei fod yn glwb Heramon yn Sibenfod. Does gyda ni neb yn y clwb yn ffermio sy'n dangos bod nhw yn denu pobl mewn. A chyfo, chi'n cael gwmynt o profiadau gwahanol, wrth gwrs, gyda fi ddim yn drwy glem yn bethau fel Barney Stock, ond fi'n cael cyfle ni bethau fel siarad cyhoeddus, yr Eisteddfod, y dramau, a maen nhw wir yn magu hyder a datblygu sgiliau ni ar gyfer y dyfodol. Ond os nawys, dim ffermwyr o gwbl yn Hermon, ond felly, odi'r mudiad falle neu gormod, yn rhoi gormod o bwyslais ar yr ochr sydd ddim yn ymwneud â ffermio falle? Fel yr enghraifft Clwb Hermon nawr, maen nhw'n datblygu sgiliau amaethyddol fyna nawr, felly maen nhw'n erbyn 6 ar 20, falle yn penderfynu wedyn mynd mewn i'r sector ameth a dechrau ffermio hunain achos bod nhw wedi cael y profiadau o'r mudiad y ffermwyr ifanc. Felly maen nhw'n trawsnewid bywydau rhai pobl a felly sy'n rhaid fel gair stereotypo mae pobl yn meddwl mae dim ond mudiad i'r hambons yw e. Ond fi'n teimlo mae jyst mudiad ienctid Cymru yw e. Mudiad yr hambons, wyt ti'n cytuno da hwnna? Wel na, fel fi'n rhan o Clwb St Clair a mae eitha lot o balance dyn ni rhwng y ffermwyr a'r pobl sydd ddim yn ffermio, so allwn ni ddim gweinaf yn bersonol na. Wrth gwrs mae yna rhyw fath o, wel, dim wrth daro, ond rhwng mudiad y Clwb Ffermwyr Ifanc a'r Urdd, mae yna lot o bobl yn lico sôn am y ddoi ochr yn ochr, ond wyt ti'n aelod o'r Urdd yn ogystal â'r mudiad y Ffermwyr Ifanc? Ynddo, dwi da. A pha mudiad ti well, ti? Dwi'n meddwl mae'r ddau'n cynnig o'r tebyg, ond hefyd... Diplomataidd iawn. Dwi'n meddwl ddau'n hollol wahanol o'r un ffordd o well gynnu'r ffermwyr ifanc, dwi'n meddwl. A pam felly? Mae'n ystod mwy eang yn gysadlaethau, mae'n cynnig mwy o sgiliau gwahanol, rhai allweddol iawn mewn bywyd fynd. A beth amdano ti? Chi gyd yn aelod yr urdd fan hyn o'r gysal ar nani. So beth y ti'n meddwl, ffermwyr ifanc neu'r urdd, a pam? Wel, dwi'n ffermwyr ifanc achos mae mam a dad wedi gwneud am ffermwyr ifanc ers erioed. A dwi'n meddwl, yn yr ardal ni, fe bynnag, dyn ni wedi cael lot mwy o gyfleoedd trwy ffermwyr ifanc. Dwi'n gwybod mae yna gysadlaethau siarad cyhoeddus efallai efo'r urdd, ond do'n ni'm yn gwybod am hynna tan chydig bach yn ôl, a dyn ni'm yn cael cyfleoedd achos bod yr cyfleoedd ar gael yn y pentra, dyna beth fi'n wybod. Reit, a'n dyfodol y mudiad y ffermwyr ifanc, siwt ych chi'n rhagweld y dyfodol? Yn mynd o'n nerth i nerth neu wnes i eisiau gwneud mwy? Emily, beth ti'n meddwl? Fi'n teimlo bod y ffermwyr ifanc yn absolutely brilliant, ond un peth fi'n credu ddylai'r ffermwyr ifanc falle canolbwyntio mwy arno yw joio mwy a falle llai o gystadlaethau. Mae eisiau ni cadw ein gwreiddiau ni yn y clybiau bach yma a cadw mynd bob wythnos a wneud nosweithi clybiau yn fwy o sport a chymod yn lle bod yn ymarfer bob wythnos am rhyw gystadleuaeth. Fi'n credu hwnna sy'n bwysig. Fi eisiau joio mwy o'n ôl, Emily. Ti'n cytuno chi gyd fan hyn? Chi wedi bod yn y YPV, fi'n siŵr. Yeah. Ti'n cytuno? Wel, fi'n credu bod fi wedi joio bach gormod o'r gysma. Ond na, ti'n cytuno gyda Emily. Mae angen cydbwysedd wrth gwrs yn popeth ac yn bywyd. A fi'n credu, dwi'n cytuno gyda beth mae'n gweud wrth gwrs. Ewn ni mlaen nawr at y pwnc, wel, sy'n addas iawn gan bod ni o dan y deilad S4C fel hyn, sôn am S4C. Wrth gwrs, fe ddath adroddiad blynyddol S4C mas, wrthnos wetha, wedi bod yn ganlyniadau positif iawn, mwy o bobl yn gwylio S4C ac ati. Ond, oeddi S4C yn gwneud digon i chi fel pobl ifanc? Eirian, beth yw ti'n meddwl? Wyt ti'n watcho S4C? Ydy ti'n gweud bod ti'n watcho S4C o leia unwaith bob wythnos? Wel, yn ddyddiol, achos maen nhw yn cynhyrchu chymod, dramau, arbennig pethau fel y gwyll, 35 diwrnod a gwaith cartre, dyna pethau mwy o bethau flas eisiau ni ar S4C. A wyt ti'n watcho'r pethau na di nawr? Ydw, dwi yn, a dwi'n joio nhw, a stwp pethau fel Pobl y Cwm, dwi'n cael ei difu lan yn watcho pethau fel Pobl y Cwm, ond mae lot o le i wella'n bendant. Dwi'n teimlo bod, wel, sy'n lot o bethau i bobl ifanc ar y sianel, a maen nhw'n dieddol o ailadrodd pethau neu dangos pethau sydd ddim wir yn addas i bobl oedran. Dwi'n gwybod mae'n anodd un sianel sydd gyda ni i ni fel Cymru, ond yn sicr mae lle wella, mae eisiau datblygu mwy yn dyfodol. Yeah. Na'r cwestiwn, ych chi'n meddwl bod na ddigon o raglenni greiddiol a raglenni ar gyfer pobl ifanc ar S4C? Fi'n gwybod bod nhw'n wneud ymdrech, ond ydych chi'n teimlo fel bod na ddigon na? O, drw, mewn ffordd. Fi'n teimlo bod nhw yn wneud ymdrech i drial siarad o pobl ifanc a cael raglenni o safbwynt pobl ifanc, ond falle bydde modd cael rai
sy'n edrych falle mwy ar ddiddordebau pobl ifanc falle a hysbysebu nhw mwy, achos fi'n nabod lot o bobl bydde ddim yn clywed amdano nhw. Sôn fan am hysbysebu a siwrt mes brec yn dangos i'r rhaglenni, a lot fwy o bwysau sydd wedi bod ar y we ag ati dyddi yma. Ydych chi'n meddwl bod hwnna'n ffordd positif o fynd mlaen a dangos rhaglenni a hysbysebu nhw, Sionet? Odi, yn sicr. Yn ddiweddar dwi wedi bod yn watcho lot o sianel 5 ar YouTube, a dwi'n caru bod hwnna'n ffordd dda o ddatblygu S4C, achos mae'n denu lot o bobl ifanc i watcho rhaglen. Dwi wedi bod yn watcho lot o DJ Brai arno fe, a fi'n siŵr bod bob yn enjoyio fe. A mae lot o views dda fe, so mae'n dangos bod yn denu lot mwy o bobl ifanc. So fi'n credu mai na beth yw'r ffordd ymlaen yw i roi lot fwy o rhaglenni ar YouTube er mwyn denu bobl ifanc yn enwedig. Ar y funud, y we yw'r peth pwysig, dy fe, mae popeth ar y we, felly mae'n bwysig i ni wneud y mwyaf ohono fe fi'n credu, felly ydy mae falle bydd yn teledu yn mynd, ond mae'n rhaid bwysig symud ymlaen. Chi'n meddwl bod S4C yn adlewyrchu ni fel Cymru a fel cenedl cyfoes nawr? Dwi'n lan achos chi'n meddwl bod S4C yn adlewyrchu y Gymru gyfoes? Neb yn meddwl. Pam felly? Well, sort of. Ond pam? Chi'n teimlo'n falch iawn dros y sianel? Ydyn, fel sianel Cymraeg yw e, yn i gyd yn Gymru. Ond fel, yn trafod fel ydy'n gwneud digon i ni, fel, falle fel mae mwy amrywiaeth angen yn y sianel ei hunan. Fel, fi'n gwybod mae'r sianel i fel, yn rhaglenni fel pobl y cwm yn bwysig a wedi bod yn hanesyddol fel yn rhan o'r S4C. Ond felly fel y ti'n gweud, fel mwy o elfen, fel mwy dramau newydd, fel mwy yn presennol, fel yn lle yr hen pobl y cwm a pethau felly. Ond mae lot o bobl yn gweud mae sianel Gymraeg yw S4C a ni'r Cymru PI hi. Beth ydy ti'n gweud wrth y bobl yna? Dwi'n deall na, felly lot o gynhedrwydd hun yn gweud na, mae eisiau cofio, mae eisiau ni ddatblygu, os ni'n moyn i S4C i barhau a ddatblygu, mae eisiau ni ddenu pobl di-Gymraeg yn mynd bod nhw'n gallu gweld bod sianel arbennig gyda ni'n ei brwydro i gael S4C a mae eisiau ni gadw fe a parhau i fynd gyda fe. Ond pa math o bethau ych chi yn gwylio S4C? Hele, beth wyt ti'n watcho ar S4C? Dwi'n ofal beth ti'n gweud fan hyn, ar cofio pwynt i siarad. Yn benna, fel, fi'n watcho rhacio a round a round felly fwyaf. Fi os lygo da lawna, fi'n teimlo weithiau pam i fi mwyn watcho felly bethau. Mae bethau felly rhi ifanc neu felly bach yn henach fi'n teimlo ar y teledu. Ti'n teimlo felly bod S4C yn deall i chynulleidfa? Dwi'n credu bod nhw'n deall, mae'n bwysig bod nhw'n cael cyw, achos na'r pobl sy'n gytre, chymod, yn y diwrnod, pan fi'n sgol y bethau, a'n gwaith. A fi'n credu bod nhw'n deall, ond felly dim, o fi'n teimlo, dim yn oedran ni, so nhw'n cweithlu deall. Felly, ond felly dim ond barn personol fi hwnna, felly bod fi ddim yn hoffi wtio beth maen nhw'n cynnig. O'n i'n sôn am hysbysebu gynne. Odi S4C yn neud digon yn gyffredinol i hysbysebu i sianel nhw a'i rhaglenni nhw? Beth fydde ti'n gweud? Dwi'n meddwl bod nhw'n cychwyn neu mwy o'n achos dwi'n gweld maen nhw wedi cychwyn yr cael llysgynadon yn yr ysgolion. Dwi'n gweld a maen nhw'n gyrru pethau iddyn nhw i ddod ymlaen i disgybio, rhoi posters fyny efallai, a rhoi gyda competitions gwahanol i trio cael nhw i hysbysebu mwy. Dwi'n meddwl bod nhw wedi, dwi'n gweld lot o dda adwets ar yr internet efallai fe dwan. Lle dwi'n meddwl bod nhw'n wedi cychwyn hysbysebu lot mwy yn ddiweddar. Se chi nawr yn siarad gyda phrifweithredwr S4C a bod e'n gofyn i chi, be lycach chi weld ar S4C? Beth yw'r peth pwysica lycach chi weld mwy ohono ar S4C? Neu rhyw fath o syniad am raglen? Fi'n credu byddwn ni'n hoffi gweld, yn gwybod bod e'n anodd o ran adnoddau, ond raglen yn enwedig jyst i bobl ifanc, byddwch chi'n gallu gwylio rhywbeth sydd wedi apelio ato ni fel trwy'r amser, achos weithiau yn y nos, chi'n ffili cael gafel ar rhywbeth chi'n moyn gwylio, so rhywbeth chi'n gallu gweld trwy'r amser jyst i bobl ifanc wedyn. Ie, rhyw fath o gomedi fel wedwch chi gynharach, rhywbeth gallwch chi jyst, chi'n meddwl, dechrau watcho fel hanner ffordd trwy, a chi'n gallu pigo fel lan am yn hwylus o'r rhywbeth fel a, bydde hwnna yn apelio i fi fel berson ifanc. A beth amdano ti, Nayo? Fi'n gwybod y gyfriadau wedi bod yna gyda referendum mewn popeth, ond falle mwy o stwff gwleidyddol, fel er mwyn codi ymwybyddiaeth fel bydd yw pwysigrwydd gwleidyddiaeth ar gyfer y ieuenctid yng Nghymru. Oce, okay, gret. Ond, na i ofyn un cwestiwn bach to o ran, os yn gyffredinol, y dyfodol sydd gydag S4C, ydych chi'n rhagweld i mynd o nerth i nerth, neu os unrhyw un yn peri, ydych chi'n gofidio i ryw raddau am dyfodol ein sianel genedlaethol ni. Sionet, beth ti'n meddwl? Yn bersonol, dwi'n credu mae'r we sy'n mynd i fod yn hybu S4C o hyn mlaen. Fi'n credu mae na beth yw'r ffordd ymlaen, achos ni wedi gweld lot o glipiau ar Facebook, ar Twitter, enghraifft. Felly i fi, ffordd ymlaen i S4C yw drwy'r we. Gret. Dyna ddigon wrthon ni fan hyn.
Cofiwch, mi fydd y drafodaeth hon yn mynd ar ein gwefan ni. Ni'n mynd i rannu fe ar Facebook a Twitter ag ati, felly cadwch lygad mas am hwnna. Ond diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod yma heddi. Mae'n bod yn gret bod yn eich mis chi a diolch am y drafodaeth. Diolch yn fawr iawn.